Te tumi sei pariba, guys, ei indi olode mon, puro mon. Te henjana bekkune yo aja gorong, muiyo ne gom agong. Te dibucche ekka gum je jai puro ebo noyo gadong ye puro ye. Te belle ole mor prai 9ta 10ta baje gum jange mui. Belle ole gume no dore, dibucche ole eju ekka ekko mane sobo bichan marange belle gum no ejede ai. Te aja gorong bekkune je Facebook-ot, YouTube-ot dole dale ham goror. Te video guno jo mane ja video obo mui content ani jo dol pangor. Hoda pattai mane bekkunor jo thik age, aro hono jonor harap content no ejer. Te iyeno tomattun ekka mane ashirbad sang, muiyo dole dale hono content banei parong nai. Te thank you so much. तो मेरा ब्लॉग कैसा लग रहा है, सबको comment like कीजिए गाइस। अभी हम थोड़ा गांव में है और यहाँ में एक आदमी आ रहा है, आप लोग देख सकते हो। तो क्या क्या है ये? टेंगा? टेंगा। ओ, कहाँ से लाया है? इधर। उधर से लाया है? हाँ। खरीद के लाया क्या? अच्छा, टेंगा लेके आ चुका है, टेंगा खाएगा बोलते हैं। अच्छा। तो thank you guys, मिलते हैं अगले ब्लॉग में। Hello, somajjeun sei pariba ye puro. Mui jindi jangor sindi moja moja eju hene hene guri dedonne. Sora jem hakke. Siye mane hakke de mane sora ane ekka vlog bana jemmi ai. Thank you. Goda Australia mane goda iyen adam. Te mane ekko puro jaro dokke guri degotte tumi. Jindi jedo sa suguri bagan. Ek sola puro degede ai, iyottun iyot ole no dege ai ikkunu, guys. Te tomatte olode ekko video. Hello guys, आप लोग देख सकते हैं यहाँ में हम किस तरह में हूँ। ये मेरा गांव का सामने का नदी है गाइस, आप लोग देख सकते हैं। इतना सुंदर सुंदर नज़ारा गाइस, आप लोगों के लिए दिखाने के लिए आ चुका है। आज थोड़ा ब्लॉग बनाने के लिए आ चुका है। सुंदर सुंदर नाला का नज़ारा, मेरा गांव का नदी का नज़ारा कैसा है, अच्छा लगे तो लाइक कमेंट कीजिए गाइस। तो thank you guys, bye bye. Hello somajje somari lok, tomare mane ecche ekko specially video loi toma idu ecchonge olode. Karonan olode dokke emon mane khara oye ikkunu, hi gom lage video gun seleyo de. Hitte bile gom lage hulung tomare iyot siyen ekka bangi dong. Mobile ani linglineyo bohut hosto oye belok. Te bile hosto oye hulung mui tomare siyeno purei dim. Te ecche olode mobile ani lingline ek boi gom oye, ek boi banni oye. Hitte bile banni oye mui tomare siyen purei dim. Te gom oye de siyeno mui hitte bile purei dim mui. Te gom oye de karonan olode dokke Bombay Kolkata o samane samani guri hoda hoi para, hoda hotte oni. Siyen do thik age. Te aro ekkan emon harap oye, te ikkunu tole jadon, Bangalore jadon, Chennai jadon, Tamil Nadu jadon, hodo mokko irinei o. Te ek dagi mileune mane no bujonne sini. O nekko hiyanye guri duge hosto hamal loi, tenni mudor mane mile loi de jar. Oya morottoi pagol, mile loi pagol, morodo mile oni. Te siyen mane bohut mane mobile ani lingline harap oye. Te mileuniyo mobile puro morodo lombor pele helo helo, te morottuniyo mileuno lombor pele helo helo. Hi mile ok morot ok bekkun ekkui somajje lok de. Te mui bana mileuno hangotte siyen o noi, morottuno sekke oyon. Te tomare ei video bo dongotte ole jankariyan mui. Hitte bile ekkena mane mile loi de gele morottoi pagol ole u pholona mokko dogana loi jar, pholoni mokko huyo dogana loi de jar, pholona mokkore pholona nejar. Bile pholona hudu age, uh, tole bile age ote. O, e senotte se mane tara se obosta oyede. E seni mane hu mobile-ot dega jai de. E senotte bilinei mui tomatte ei video bo banangotte somajje lok. Tumi ja jai na ode hitte bile tumi por pagol se hamani ekka bad do. Te ecche Bhogobane jare jibe loi holom mari di, dol ok banney ok, Bhogobane tomare dojon guri di, tumi sibe loi huji guri thago. Te ecche poreyo mok hina hoide tumi hoj no peyo, poreyo mok lum no occho. Te ekkan hoda ecche ekka thank you, mui ekkan hoda mane hobar sange olode, buro okto do puro sundor muk ekko, te buro ole bandor muk digile no obo do. Te je jibe loi peye, te jibe mane Bhogobane dojol ligide, hobalot ligide, tumi sibe loi huji guri thago. Bhogobane yo dibo tare por pagol duri no gorle, bibisar no gorle, odamok edamok mane iye guri diri no gurinei. Te jai hok, te manob jinganiyan olode belok huju goda pani dok, icche agi helle nei o. Te seno motte tumi mane pap, mane por pagol jiuno ekkan no gurinei, te tumi suge jingani hado, punyo goro, te nijo mokko loi tumi aluro dururo guri jingani hado. Hub degong mane mon puro mane monot dukko lagede ai de. Te hodo mane hosto bisto guri mane po saba sigon sigon guro pele jani ai mane de. Te siune emon mane mile ok morot ok mane somajje lok, hi milebo mane por pagolot porok, hi morotto por pagolot porok. Morotto judi por pagolot porle, Te benne ek seja, belle ek seja, benne ek seja, belle ek seja dibo mokkor. Morotto mokkoro mane santi nei. Milebo do hoda oye, tar do santi, santi mane dokke. Santi no dibo de bana ta posa bare. Ta posa bare urung durung guribo, hem dem guribo, thik sik tar dorop. Mileun judi mane ekka porba olo poron, thik siyan on belok, tumi parle seyo, mo hoda bicche no gele. Te ecche senotte bilinei se emni mane hom goro, ekka iye goro, video banade do hub degong mane. E mobile ani ninglinei mane siyen mane agatte oye. Te mobile ani ninglinei ekkan sujug oye mane. Hintu gun manye mobile ani loi mane tenga poje hamadon nei manje. Te 1 tenga, 2 tenga pele mana tenga. Siyen bohut mane bajgo dol. Te senotte bilinei bohut dol mane siyen mobile ani ninglinei de. Te thank you guys. आप लोगों के लिए thank you so much. Jo me thank you. Acche somare lok, mui ei hoda anone mane hi harap pela na gom pela, ekka jiune jiune gom pan siune ekka mui mane like guriba, comment guriba, mane ekka share o guri diba, mane vlog ko ai de. Te tomare ekkan hoda hobar sange somajje lok, te ette bab agon, bei agon, te mottun dangor agon, mottun sigon oi paron, dangor oi paron, didi lok. Te tomare arekkan hoda hobar sange olode hi mile ho, morot ho. Morottuneyo judi sekke guri mane por pa olop polle control no obo ai de. Jane control no obo ai. Tumi jiyanne guri mane monanot judi mane por pa olo monan thai de oi, judi ek polla mane mile loi mane lenden ode oi tumi. Mane sot judi mane control guri no parle toma mane iyegan control no obo ai. Hi mile ok morot ok. Morodeyo control guri no paribak, mileyo control guri no paribak. Hitte bile tumi guribar agedi baiba de, mane haman je ham gotta sat, na bile jiuno ekkan ham gotte mui mane babi buji hi gurim hi no gurim sini mane baba jai do de. Te tumiyo siyen mane por pagolan judi mane tomattun iye monanottun jagi udede oi, tumi mane buju gurine monanottun punyoan jage tuline babi seba de o. Ei ye haman judi golle hi obo, poredi hi obo, siyen babi seba. E senotte mui tomare ei video bo loi mane ecchonge somajje lok. Tumi ekka seni hom goro, hintu je je por pagolot pore mane control no oi. Te tenga puji hodot jadon, hodo etton, te hodo icchot, seni har icchot jo ama Changma icchottani. Sette bilinei mui tomare duri lo oi paro, mottun dangor oi paro, sigon oi paro, te bek bari bujiye setatte, iyen setatte, siyen bilinei noi. Mane mo monanot mane jeni age seni tomare bangeyotte acche. Hitte bile bangeyongor. Te tumiyo mo monano dokke gurinei mane especially mane puro hade jeda o jindegi, mane jindegi जो नसीब में लिखा है उसका साथ जिंदगी जियो अच्छा करके दुआ है मेरा, guys. Isliye e sette bilinei somajje lok, tomare yo mui bohut hongor. Te ecche mo video bo judi gom pode oi ekka share guri diba, like guri diba. Te amar do mane jankari dena iyeni mane. Te ecche video bo banangotte ole tomatte, tumi actually mane mo video bo direct mane thumo song seba, puro song seba, meaning ano bujiba, kahini ano bujiba, mui hi hongor hi no hongor bekkani mane clear detail ani bujiba. Te somajje lok aja gorong bekkune mane mo video bo thumo song seba, beja do noi, mui badi guri dim ei vlog ko. Te bej mane hudukkune duri lo 5 minute, 6 minute video vlog banele ai. Siuni alsi ore sebar de. Te emon mane gom hoda judi ole man, gom hoda judi ole man mane sunbayo gom lage de ai o. Te ecche sene lai bilini tomare aja gorong bekkunore mo vlog ko mane puro guri seba bilini. Te je je mane por pagolo monan thai, te hintu no sebak de. O ma ede bari bujiye bo ecche de hi? Bujiye sedatte hobak de. Actually mui jiyen hongor siyen bujong ar no bujong tara mane huduk. Je oleyo, te mane jeni guri jar seni mane mui hobar sange. Te sitte bilinei mane ekka hom goro, te ama Changma jatto bekkunor mane bondam din din. Te ikko judi mane siyani por pagol ole, "Oi polona Changma, jo Changma onu didi o." E sitte bilinei mane vlog ko banangotte mui. Te bek